Merḥba yes-wen mi tusiḍ-d ass-agi a Lmulud, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tirmit mi d-tusiḍ tẓureḍ-aneɣ-d, rnu tewwiḍ-aneɣ-d cwiya ayen iketben, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Jamais nettu lxir-nnek, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni akken neqqar s Leqbayel, anda iwulem, iwulem. Atin twulem taki, atin tusiḍ, tenniḍ-d aql-iyi daki, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ibarek Rebbi. Tanemmirt a ɛemmi Saɛid, tanemmirt i kenwi daɣen ɣef wayen, l'équipe irkelli i ixeddmen, l'association. Tanemmirt i kenwi daɣen ɣef wayen akk tqeddcem akk di ccɣel-agi. Am akken d-qqareɣ yal tikkelt, mer d lebɣi d ayen tefkiḍ ay inek. U nekkni daɣen s Leqbayel, nekker-d, nesɛa ccɣel-agi, yella deg-neɣ la solidarité, nettemɛawan. Werǧin ad neǧǧ yiwen ad yeɣli, werǧin ad neǧǧ yiwen ad yellaẓ. Donc, ahat d ayen ilhan, axaṭer Aqbayli, ahat alamma iwala-k meḥsub dayen tewwḍeḍ tamurt, ad ibedd. Ssarameɣ ccɣel am wigad-agi ad ilin s waṭas. Ncallah. Axaṭer ilaq ad nẓer belli, xas akka meḥsub aql-aɣ di tmurt n Fransa, yeɛni, acu kan, llan wigad ixuṣṣen, même dagi. Xilla i ixuṣṣen. Voilà, atan aql-ak keččini, aql-aken kunwi ad txeddmem ccɣel-agi, donc teẓram ayen illan. Donc ssarameɣ ad d-asen wiyaḍ, ad d-asen wid yesɛan, wid izemren ad xedmen, xas mačči meḥsub d lḥaǧa n waṭas, mais yal yiwen s wacu yezmer. Iɛawen akken yezmer. Ad tɛeddi teswiɛt-agi. Ncallah. Ssarameɣ-awen tabɣest tameqqrant. Tanemmirt-nwen. Kemmlet deg ubrid-agi. Ferḥeɣ aṭas, aṭas yes-wen. Ṣaḥit. Ɛemmi Saɛid, tzemreḍ ad tefkeḍ numéro ɣur-k ad k-id-kontaktin en cas où. 06 69 65 02 07, c'est 30 boulevard Général Leclerc. Argenteuil. Argenteuil. Tanemmirt-ik.